Caˇ jaˇ law mehˍ ngaˬ. Ngaˬ video te a, htawˇ chehˇ. Hk'aw ve teˇ bawˇ le a, pa. Maˇ shiˍ nawˬ hk'aˇ nawˬ. Ngaˬ htawꞈ laˬ yaˇ g'uiˬ paˇ. Hk'aw ve teˇ g'aˇ ceh viˇ teˇ bawˇ, a kaˉ hk'aw ve laˬ. Laˇ haˉ ceh maˇ suhˍ ve. OK. Maˇ yaw, ve chi mi oˇ peˍ neˇ jaˇ le. Oˇ peˍ neˇ jaˇ. Nyi leh mehˍ, bawˇ e, awˬ kaˍ hkuˇ pehꞈ leh, OK. OK. Taˇ te g'a chi teˇ. OK. พ่อเจ้าเฮ็ดหยัง นกแปะหรือว่านกเป็ด A g'uiˬ hpaˇ ve. Oˇ, a g'uiˬ hpaˇ nawˬ ve a poꞈ le. Ngaˇ vaˇ ngawˬ sheˍ chuˬ daꞈ jaˇ law g'uiˬ hpaˇ. Chuˬ daꞈ jaˇ ngaˇ leh caˇ te laꞈ. Yaˇ k'o,